Halo guys, balik lagi di Bengkel Cinta. Cinta. Listen, I'm Bones, we are back. Get with the microphone, make some attack. Wih, gokil, gokil. Wih, gila, gila, weh, kamong paling lama skali baru liat formasi ini lagi, guys. Yap. Gila, Abang Revo. After satu periode Presiden Jokowi, baru katong hadir kembali. Pandewoka, gila, Abang transisi dari mana? Transisi dari, biasa dari kamar kos, pindah daun seng, di atas orang, di atas rumah, sampai katong sekarang di Jakarta. Anjing. Yes, the city of polusi and korupsi, ya. Pokoknya bahas politik dolo, apa katong mo. Oke, guys, jadi katong mo reaction salah satu lagu yang orang su komen di bawah ini, di komentar ada di sini. Judulnya Prabowo Subianto dan Ganjar Pranowo. Oh, bukan, kan? Bukan, bukan apa. Itu debat caleg. Oh, debat caleg, debat ini, capres. Oh, iya, iya, iya. Seng apa-apa kalau katong mo debat capres juga, seng apa-apa. Nanti panjang, dapa ban lai. Oke, guys, jadi langsung katong gas. Katong mo reaction salah satu lagu dari Dari mana tuh? Brother-brother dong, yang katong biasa reaction dong pung lagu Amboina. Oh, katong kan begitu lai. Iya. Karena ada penonton yang sering komen dong terus. Iya, ada penonton yang bilang, "Kaka, nanti reaction ini." Ada nih, komentar ada nih. Beta kas muncul di sini. "Kaka, reaction itu." Itu tuh beta muka deh. Aduh. Mo bikin kapala besar, tapi katong pung editing seng begitu. Oke, guys. Jadi ini katong langsung gas. Dia paling lama ya? Sapa? Beta seng masuk frame ini paling lama juga ya? Paling lama skali dari yang katong pung video yang dong baku diss itu. Viral. Richard, Richard. Ya, Richard dengan, wah, katong bicara itu nanti dong pung luka tapica kambali lai. Jang dong baku diss lai. Nah, itu pokoknya itulah to. Yang viral itu, habis itu katong di itu lai dolo, Abang. OMK. OMK dong. Yang transisi dari daun seng pindah meja tuh. Su seng ada tampa. Su seng ada tampa lai. Pokoknya itu sudah, Abang. Hanya orang lahir pakai sarung yang bisa nonton channel ini bertahan sampai sekarang. Terima kasih. Dukung terus channel Bengkel Cinta sampai 1 juta subscriber. Amin. Maka kamu semua akan beta kasih hadiah. Apa tuh? Nestle. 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 Brand ambassador Nestle. Brand ambassador Nestle. Semoga pihak Nestle yang nonton video ini tolong, bisa tolong kas masuk, kas masuk produk. Kas masuk dan katong bisa di-endorse, ya, minta ngarap. Bangke. Katong opening su paling lama nih. Ya sudah, pokoknya begitulah. Katong sekarang di Jawa Timur. Ya, kau Jawa Barat. Jakarta Timur. Jakarta Timur. Jawa Timur. Jawa Timur, katong di Surabaya, Bang. Kenapa katong di Jawa Timur? Katong kenapa di Jakarta Timur? Karena katong timur. Katong timur. Iya. Karena orang di Jakarta Timur semua timur-timur. Baca. Baca. Oke, guys, jadi katong di sini mo menyanyi lagu dari Ghetto Side. Oh, reaction. Aduh, reaction. Su fals skali lama sih. Jadi katong di sini mo reaction lagu dari Ghetto Side Entertainment. Ghetto Side Entertainment. Featuring Bung Hani Wattimena, abang kenal? Bung Hani Wattimena. Ya. Ini senior juga nih, ya. Senior, senior. Nah, ini orang lama, orang lama. Keroncong Ambonese 2. Keroncong Ambonese 2. Oh, lagu baru ya? Lagu baru. Orang lama lagu baru. Maksudnya sedap. Satu su ada? Sukses, Bung. Sapa? Ambonese 2, satu su ada. Oh, satu su ada kayaknya, ya. Satu su ada kayaknya. Ghetto Side ini bukannya Ongker kan, toh? Ya. Iya. Iya, Ongker. Ongker, terus, iya, kayaknya iya, Grizzly. Nah, itu tuh. Kalau seng salah, kalau yang dong tahu, dong komen sa di bawah, guys. Jadi ini ada DJ Kensa sana, Abang. Oh, DJ Kensa Trona. Kensa Trona juga, ya itu. Yang lagi viral yang di remix lagu apa tuh? Hah? Bercanda. Bercanda, bercanda. Kensa Trona bercanda. Tapi yang selalu membekas cuma Jegilet. Ah, Jegilet. Oh, iya, itu, iya. Itu night dance tetap pake itu sih, guys. Jegilet. Jegilet. Kensa Trona Bustik. Bustik. Iya. Aduh, apa? Bu yang paling asik. Iya. Bustik. Gas. Gas. Gas, gas, gas. Anjing. Ambon ini, Ambon, ya? Wih. Santulnya itu loh. Dulu deng Ambas tadi gua sore-sore tuh, anjing. Keroncong Ambonese 2. Wih, mampus sapu celana. Wih, sapu celana. Baik sekali celana dalam. Yang segitiga begitu. Woi, mantap, Ade. Wih, laki-laki ini yang paling batu dong komplek apa? Aceh. Aceh. Laki-laki ini paling selalu suka dia flow ya? Siapa yang lepas? Beta paling suka laki-laki ini flow. Coba. Abang, abang sabar. Ini kalau seng salah nih dong yang waktu itu ikut event di Ambon yang lomba rapper, Big One kapa? Iya, kapa ya? Big Zero ka, Zero Big ka? Yang dong juara satu nih kapa? Yang mana? Big Zero nih. Oh. Dong pung lagu dolo terkenal lai. Oh, iya. Antua ini, makanya beta hafal. Beta paling muda, lagu keriting itu beta suka. Asal ada Maluku, Nusa, Ina, Ama, ale deng beta seng jauh beda. Antua pung gaya menyanyi. Yang dolo K19, deng Deco dong ini? K19. Oh, gitu dong. Oh, yang Maluku sing yo, yo, Nusaku sing yo. Beta paling hafal antua skali pung flow ini, kalo seng salah e. Kalo seng salah. Tapi memang ini sudah kayaknya. Maluku beraksi, berdiri dan bersaksi. Nah, itu. Bahasa bawah yang itu. Iya, itu, itu. Laki-laki bustik ini, bu asik ini. Bu asik, iya. Bustik itu bu asik. Ulang, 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 ulang. Bustik itu bu asik. Ingat, bustik itu bu talalu asik. Abang host sandiri. Kamu masih di atas, makan petakas. Yo, guess we're back. Ya, kayak sapu jari-jari. Ciki, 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 wine. Ciki, ciki. Enak. Tuangala. Sudah. Anjing. Sabar dulu. Iya. Yang eksekusi pertama yang terlalu keren. Biasa orang-orang yang pertama tuh biasa. Beta tuh biasa buka, Abang. Iya, betul, betul. Kas babunyi. Kas babunyi. Itu lagu lama. Tapi Boy. Itu lagu su paling lama. Apa, apa? Apa itu? Itu lagu nanti di channel yang berikut. Tapi laki-laki yang pertama nih, beta sedap e. Weh, terlalu enak abang e. Terus dia pu, ih, kaya sapu jari-jari stenga-stenga bustik. Dia pu karakter masih dari dulu masih sama saja. Iya, masih sama. Kalau memang antua yang menyanyi Maluku Sinyo itu berarti antua. Iya, betul. Dia masih tetap masih tajam. Kayak dulu. Ini berarti su lama sekali, berapa tahun itu? Itu sekitar 10 tahun kapa? Iya. Ini pemain-pemain lama semua nih. Iya. Gas? Ini pake topi merah nih siapa ya? Dia ada om yang batato. Seng tau. Yang tau. Kayak abang kenal? Iya, lupa dia nama ya. Tahu, tahu, tahu muka, tahu muka. Oh, tahu. Tahu muka. Katong orang Ambon, nyong. Salah orang Ambon, orang kami. Ongger, Ongger udah lihat di sana. Ya. Ya. Abang. Sedap. Iya. Asik. Sedap, ngale. Oh, jadi DJ ada dua, ya? DJ ada dua, DJ ada dua. Wah, ini the power of Banana Complex. Kompleks. Penerus hip hop. Oke. Rudal naik, rudal. Iya. Sedap, for information. Wah, kan masih gitu. Tuh, tuh, ulang, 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 ulang. Beta pung ade pung bahasa-bahasa for information. Alam bukan proses. Oke. Oke, oke, oke. Supaya kamong tau saja, anjay. For your information. Oke, main habis. Ongker, ongker. Ongker ini. Laki-laki katanya di Jakarta nih. Jakarta. Cuman dah, masih abang. Bu, kalau Bu nonton film ini, reaction dan video ini, share lok. Segera komen. TOC, lalu katong kas nonton video ini, baru katong upload. Sama, jadi kan iya, bego banget. Jadi ada di situ yang abang yang K19 tadi tuh. Dia pung topi kan NY tuh? Iya. Ah, NY itu bisa nyong, bisa nyongnya juga. Iya, bisa. Bisa datex NY juga. Beta pung sosa datex NY tahuri hip hop talalu sadap. Yang mana katong tahuri hip hop? Siap. Iya, Project in the house. Siap. Boom. Itu kayak ada Akom Talamuran ya? Hah? Itu bukan kan? Iya, Akom, Akom, Akom. Akom itu kan? Iya, yang baju putih tuh. Akom Talamburan tuh? Iya. Oke. Bukan, dia pung nama bukan Akom Talamburan. Ebeng Akom. Dia pung nama itu, Ebeng itu yang, duh, Tuhan anai. Itu bukan, Ebeng itu bukan Akom. Oh, pokoknya itulah. Dong Alifuru Hip Hop. Oh, Alifuru Hip Hop. Akom beda lai. Iya, iya. Tapi biasa dong. Iya, iya, Akom. Bisa. Nation. Anjing. Keseruan apa, eh? Iya. Ini. Iya, iya, iya. Itu bukan, ya. Sabar, sabar. Seng, bukan, sabar. Ini nama sapa lah? Ini bukan Acong. Habis ini katong lihat di deskripsi, pasti dong pung nama ada, to? Iya. Jadi katong rasa. Alifuru Hip Hop, dan apa, dia deng Kenza manyanyi deng Zain ini. Zain Panter? Iya. Mana ada? Yang menyanyi. Oh, iya. Lagu Tumpa Pertama, Tumpa lai. Jumpa Pertama Kali. Ya, lagu itu. Apa kau tahu lagi? Iya, iya. Oh, ini. Yang laki-laki pung video yang dong kirim-kirim, yang dia pung video yang dia bilang apa? Apa? Jadi artis di tanah Jawa, tapi pulang mama suruh beli galon. Oh, yang di podcast. Ah, di podcast tuh. Oh iya, itu sapa? Kemarin ada pulang tuh, ada menyanyi tuh. Iya, beta terkenal, kenal, kata tau-tau dong. Akom Talamburan. Bukan Akom di seng, bukan Akom. Akom itu, apa, Ebeng, sapa nih? Akom ini yang? Dong tiga orang, Akom tiga orang sa. Iya. Oh. Dong Alifuru, dia Grizzly, dong itu Alifuru Hip Hop. Oh. Kalo seng salah. Seng, memang batul. Oh, betul. Kalo Akom ini kan yang konflik musik. Itu Akon. Oh, Akon, siap, guys. Oh, itu Akon, beda. Itu Akon. Bukan Akon. Iya, N, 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 N. Ya. Freedom. Sapa dia pung nama? Sama tong katong gas. Katong gas. Lapangan itu main gawang. Batul. Kolaborasi biking dong buka mata, batul. Memang. Anjir. Harus katong ada di Super Bowl. Itu dorong semua di depan ada kompleks. Weh. Ada kompleks yang talalu manis habis. Talalu manis habis. Kayak sapu tangan-tangan itu, ya. Kenza still cuek sa. Om Kenza. Sa, sa, anjir. Akan satu lagi, kayak. Nih. Hormat, Om. Hormat. Nih. Iya, enak, ya. Enak. Punchline-nya di situ, guys. Punchline-nya di situ. Tua sa masih gila, apalagi yang muda. Yang muda-muda harus lebih gila dong. Orang bilang kenal hip hop, antua bilang pung diri apa? Kenal hip hop dari masih embrio. Iya. Ini salah satu orang, istilahnya betul, maksudnya antua maksud tentang, antua pung lirik itu metafora juga, maksudnya antua sembari antua perlu menjelaskan kalau antua kenal hip hop dari embrio, antua juga selaku orang yang bilangnya embrio hip hop Maluku lah. Iya. Istilahnya kayak gitu. Orang lama juga di, orang lama di peredaran hip hop. Oh, iya, berarti lama. Bu Hani Wattimena. Respect, Om. Om Hormat. Hani Wattimena. Hormat. Ini yang antua pung lagu kemarin yang seng salah deng Grizzly kah? Oh, iya, ada beta sempat dengar itu. Iya, seng salah. Deng Grizzly pung lagu kah? Antua ada penyanyi beberapa lagu. Pokoknya ada, oh, seng, antua, apa? Featuring. Featuring dengan sapa tuh? Sapa? Yang kemarin nih. Michael dong. Oh, Michael. Project yang gabung semua hip hop itu. Tapi jang bahas itu lai nanti. Ya, maksudnya beta bilang. Beta ni respect deng musik, beta seng peduli propaganda apa yang dalam musik. Oke, siap, siap, siap. Musik itu, ya, intinya bahwa musik hip hop itu lahir deng propaganda. Kalau seng ada propaganda dalam hip hop, itu hip hop seng basar, gitu. Jadi, apa pun yang terjadi dalam hip hop itu bagian dari apa, umbul-umbul lah. Iya. Katong seng perlu peduli deng itu. Intinya hip hop tetap subur, gitu. Abang su belajar kampanye di beta pung. Iya, harus begitu, brother. Jangan lupa Perindo nomor 4, Maluku Tenggara. Dapil 1. Seng, nanti itu cut, cut. Seng apa ini, gas. Seng apa ini, gas, gas. Ini sangat dekat kan dalam video. Oke, gas, lanjut. Bu Hani, hormat. Ya, weh. Betul, katong seng akan putus. Di mana lebih enak ini, ha? Call me papi, rima tetap rapi, rima tetap api. Oh, rima tetap api. Coba, itu ada proses panggal tuh. Call me papi. Belum. Belum. Nah, ini. Rima tetap rapi. Call me papi. Call me papi, ya kan? Iya, rima tetap rapi. Rima tetap rapi. Anjing. Om, di hip hop, beta juga lagi pake Papi Snoop. Ah, Sugar Daddy ko. Ya, sama-sama Daddy to. Om, hormat, beta akan meneruskan Om punya papi. Maksudnya? Ya, Om, salut. Om Hani tetap katong hormat. Salam dari Hip Hop Maluku Tenggara. Kei, hormat. Katong tau Om, hormat Om. Sukses. Siap. Tetap jadi tameng par hip hop Maluku. Hormat. Betul. Gas terus. Gas. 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 Anjir. Beta korek ilang. Manis. Weh, Kenza menarik. Weh, Om Kenza memang dia terlalu style, Om Kenza pung style ini beta paling sanang, serius. Tapi sabar, katong kawan, iya, kas mati rekam layar sa sudah. Tapi katong baca dolo, baca deskripsi dolo. Oh, katong baca deskripsi. Deskripsi. Sapa-sapa yang diskusi lagu nih? Jang mara katong bukan ini, tapi su lama to, beta su lama jua ja beta su lupa-lupa basudara dong nama to. Bukan katong mo melupakan, tapi katong harus bicara sebagai hal-hal yang That's right. Lah, jang katong bicara takaruang. Ini di deskripsi mana nih? Deskripsi selengkapnya tuh. Yang execute. Yang eksekusi Marco Saya. Ako Farek, anjir. Oh, iya, dia pung nama Ako Farek. Iya. Ako Farek, anjir. Ongker, Om Hani, Menamen. Menamen yang kedua tadi ya? Iya, yang kedua tadi. Musik, aransemen. Yang mixing mastering Nyong P 93, J Scratch, Novel Mustika. Oh, aransemen musik deng produser DJ Kenza, oke. Oh, gila, gila, gila. Tidak, Desi Delo. Keliling Island, Grizzly Cliff. Ya, pokoknya kamu semua yang ada terlibat dalam Berpartisipasi dalam video klip ini memang kalian luar biasa. Terbaik. Mari kita berikan tepuk tangan untuk mereka semua. Iya. Oh, agak lupa. Ulang, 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 ulang. Ulang, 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 ulang. Mari kita berikan tepuk tangan untuk mereka semua. Iya. Jang banya-banya. Baik. Nah, kalau banya-banya, katong harus memuji Tuhan. Iya. Itu dong saja ada berterima kasih, thanks to Tuhan Yesus, orang tua, dan calling Islam dan lain-lain. Jadi yang pertama harus Tuhan Yesus. Iya. Kan pas mati rekam layar tuh. Praise the Lord. Jadi, kalau menurut beta, Bang, ya, langsung sa. Dari pertama itu memang beta dengan dia pung musik keroncong, pas dance yang penyanyi pertama tadi itu memang dia pung vibes langsung bikin beta langsung teringat kembali ke Big Zero ka, K19 itu. K19, K19. Maluku, Sinyo. Nah, itu membuat beta, karena dia pung flow masih sama, dia pung karakter masih tetap sama, itu yang gila, orang tetap deng dia pung karakter, mau bawa lagu apa juga tetap orang bilang, "Oh, ini dia nih." Hah? Terus yang berikut juga mantap. Yang ketiga Ongker main habis juga sama Dong semua, dong semua terbaik. Semua. Yang paling respect, Papi. Om Hani, luar biasa. Papi Hani. Untuk tadi bilang panggil untuk Papi. Oke, Papi. Call me Papi. Call me Papi, yes. Jadi Papi Hani, Lirik masih terlalu, ih, masih aman, masih tajam, masih, wah, pokoknya umur seng jadi batas. Pokoknya kualitas tetap di atas. Kamu semua makan petatas. Kamu semua masih di atas. Oke. Anjay, itu su paling lama sekali. Paling lama. Tapi justru lama itu dong kangen-kangen katong pung kata-kata itu. Iya. Bercanda. Bercanda. Tapi semua dari itu, ya, katong seng bisa, katong harus respect dan berterima kasih bahwa racikan ini lagunya enak dari one and only DJ Kenza. Kenza, pokoknya eksekusi bagus, dia atur tempat bagus, cutting beat apa semua bagus, pokoknya ya, Kenza lah. Sebenarnya pemilihan keroncong itu pas skali apa? Yes, man. Karena keroncong itu di Ambon itu kayak kawin skali. Iya, jadi keroncong yang itulah. Dia bawa vibe-vibe lawas itu. Iya. Terus gabung sama hip hop tuh. Weh. Punya keroncong paling. Langsung ingat-ingat tinggal di Ambon dah. Ayo. Iya. Baru sore-sore dengar lagu ini lah, dudu makannya roti gula deng kue donat kan. Baru radio tua pelan-pelan baru tuh kopi panas. Baru sinyal hilang-hilang sedikit. Iya tuh, maksudnya itu yang paling. Tahun berapa, bro? Terbaik. Baru anak-anak main sepeda, baru dong main curhat umur. Abang lebih tua. Coba biar pas. Beta lebih tua kan? Iya, nah. Tapi all the best, kamu semua terbaik pokoknya. All the best. All the best. Semua terbaik. Iya, semua terbaik lah. All the best, pokoknya. Seng habis pikir cuma Papi Hani, ya? Papi Hani. Serius, beta baru pernah dengar antua pung lagu. Katong yang tua saja masih gila, masa kamu yang muda mau? Pokoknya antua, ya orang tahu antua sekarang. Untuk tahu, tahu, maksudnya tahu, tahu. Hip hop di Maluku, pasti tahu. Nasional juga pasti tahu, tahu Papi Hani siapa. Tahu, tahu, pernah yang satu kali masuk di tahun 13 pun itu kan? Oh, iya. Dengan Yako, Yako, Yako tuh. Nah, itu sudah rencana ngulik-ngulik, tapi baru kali ini tuh baru dengar. Anjir. Jadi banyak-banyak nama tuh. Kadang-kadang kalau seng di ini berarti nanti hilang saja. Tahu? Jadi memang satu kali muncul begini memang habis. Tapi terlalu the best. Terlalu belum berdiri. Dari segi musik, lirik. Memang namanya senior-senior kalau turun gunung tuh tetap kualitas yang dijual. Ini bukan soal sekedar hanya musik, tapi katong harus jual kualitas, karena kalau katong cuma bertahan dengan soal musik, produksi, dan lain-lain, tapi tanpa katong punya kualitas, tempel deng kualitas, orang akan, "Oh, iyo." Abang, gitu ini, beta mau video reaction ini 1 jam, jadi katong bahas. Jadi, orang ada bilang, Abang, iya, katong bahas kali di reaction ini supaya anggap saja ini reaction sambil podcast. Oh, reaction sambil podcast. Jadi, dahulukan dengan lagu tadi, ya? Hah? Didahulukan dengan lagu itu apa? Didahulukan dengan lagu tadi. Tapi seng papa dong, kalau mau stop dengar seng papa. Yang penting katong su reaction lagu tadi. Tapi dari Agon sisi video bagaimana? Video. Mantap. Bagus. Dia punya vibes-nya itu memang dapat sekali di perkampungan begitu. Kayak kadang-kadang kompleks geng-geng. Anjing, memang dulu-dulu begitu sekali tuh. Baru yang paling enak itu dia pung halaman masih tanah. Masih tanah. Tuh. Itu yang paling penting. Itu yang memang. Jadi, anak-anak kacil main-main, sadap tuh. Iya, hip hop itu memang harus kayak begitu. Maksudnya, katong kan keroncong kan ini musik lama nih. Iya. Jadi dia diimbangi dengan memang kesederhanaan itu yang penting. Betul. Pertama, lokasi, terus apa, kultur, terus bagaimana anak-anak dong seng perlu berdandan, tapi dengan dong pung kesederhanaan itu bahwa tercermin bahwa musik ini mahal, video ini mahal karena itu. Originalitas. Originalitas penting. Orang sekarang kan orang serba semua dengan apa? Iya, harus pake yang ini lah. Semua serba properti ini lah, dunia sekarang kan semua serba baku tipu gitu. Iya. Jadi, katong muncul dengan kesederhanaan itu paling penting, brother. Meskipun lagu ini 1 bulan yang lalu, tapi oh, 1 bulan yang lalu? Iya, katong semua ini baru nonton, baru. Iya, semua baru nonton, jujur, beta baru nonton. Tahan hati seng mau nonton, mau reaction. Iya, beta sekarang kan apa, iya, abang seng kan terlalu fokus ke hip hop, karena fokus ke Jadi dong samua politik. Yang nonton video ini, kalau yang ada di Tual, Abang Revo kalau naik reaction ini jadi saksi. Tolong, tolong ya, tolong ya. Masalahnya su berapa kali promosi di sini? Tuh. Kalau naik, katong reaction di gedung DPR. Kalau yang tolong. Sidang-sidang paripurna katong reaction video. Seng, Abang, seng, oh, bukan. Jangan, Abang. Katong pokoknya salah satu momen harus katong reaction, katong transisi ke gedung DPR. Iya. Itu abang pu, kalau naik itu, untuk Bengkel Cinta abang pu itu reaction. Nazar, nazar, nazar. Nazar. Iya. Nazar. Itu sah. Dalam ruang kerja saya. Seng, abang. Habis apa paripurna itu katong pake ruang sidang par reaction video. Iyalah. Apa salahnya? Wala, Rakyat, ya. Rakyat, ya. Baru dia pung mik-mik naik bagitu tuh, baru. Woi, iya, mik-mik naik gini. Kau. Oh, salah. Nanti dong kayak kas mati kok saya bisa. Hancur. Oh, iya, aduh, katong terlalu samping, katong terlalu samping jurang lah. Jadi abang, gini sekarang ini toh, katong di katong pu daerah nih, banyak musisi daerah yang terkenal apa segala macam, iya, pengen mengembangkan musisi daerah. Apakah dong akan dihargai sesuai dengan dong punya kemampuan, dong pu skill itu? Atau dong harus kasi naik dong pu kualitas dolo baru pemerintah bisa melihat itu? Sebenarnya begini, ini bukan soal menaikkan kualitas atau mengharapkan pemerintah untuk ini support katong, ataukah katong mau mengharapkan pemerintah untuk katong pasang target tinggi untuk pemerintah harus jangkau itu, seng bisa. Seng bisa kayak begitu. Seng bisa, karena begini, beta ingat ada satu orang tua, beta pung ade-ade juga. Orang tua, beta. Ada satu orang tua namanya Rudi Fofit. Dia pernah bilang kayak begini. Opa Rudi? Ya, Opa Rudi Fofit. Oh, iya, beta pu opa sadap, respect opa. Beta pu guru juga, beta pu mentor, beta pu pembimbing juga. Dia pernah bilang kayak begini, kalau DPR itu ada Dewan Perwakilan Daerah. DPR itu ada perwakilan daerah, ada provinsi, DPR RI. Itu kalau DPR. Toh, jadi DPR itu contoh katong di Maluku Tenggara, DPR, DPRD, Dewan Perwakilan Daerah. Tapi kalau Maluku Tenggara, tapi kalau katong musisi, seng ada namanya itu musisi daerah. Seng ada musisi daerah Maluku Tenggara. Fix. Fix, fix. Jadi namanya ale musisi berarti ale nasional, ale internasional. Musisi lokal. Seng ada, stop bilang musisi lokal itu. Bullshit. That's the fucking bullshit, gitu. Seng ada namanya musisi lokal. Namanya kalau ale sudah terjun di situ, di seni, di seni, berarti ale tarafnya sama dengan semua orang yang ada di dunia. Ale sama deng Eminem, ale sama deng itu menurut pengetahuan beta. Jadi, kembali lagi katong tingkatkan katong pung kualitas. Sekarang ini semua wadah sudah terbuka, gitu. Semua platform udah membantu katong, ada YouTube, ada ini, ada ini, ada ini. Tergantung ale sa mau berkarya model bagaimana, gitu. Buktinya sa katong bicara begini, kamong dua. Toh? Berawal dari kamong konsisten dengan kamong punya apa yang kamong bangun di daerah, akhirnya kamong dipake di ibu kota. Ya, betul, betul, betul. What the fucking is konsisten dan bagaimana kamong bisa bangun, bisa konsisten, dan juga kamong bisa kasi naik kamong punya rating, gitu, pelan-pelan. Betul. Dan berani keluar, berani melangkah. Berani. Terobos semua batas-batas. Jang bilang kalau katong tunggu pemerintah, pemerintah ada, bullshit. Jang harap pemerintah. Iya, pemerintah hanya memfasilitasi. Iya. Pemerintah hanya istilahnya mendukung gitu, memberikan wadah saja. Tapi seng selamanya katong harus ke pemerintah terus. Contoh aja kayak gini di Maluku Tenggara. Nah, kebetulan beta pigi di Maluku Tenggara. Banyak anak-anak hebat di Maluku Tenggara. Ya. Gitu. Tapi masalahnya, kalau katong cuma mau berharap ke pemerintah, DPR, katong pung kepala dinas, katong punya paman-paman, katong punya opa, katong punya pangkat ini bupati dan lain-lain, dong punya bukan fokus ke hip hop aja gitu. Banyak hal yang dong mau bangun di Maluku Tenggara. Banyak orang yang pengen dong liat, dong sentuh, banyak pekerjaan yang mau dong bikin. Bukan hanya hip hop yang dong urus gitu. Jadi ketika dong su kasi jalan, kasi wadah, kasi manfaatkan itu, lalu terobos yang batas-batas. Naikkan kualitas segala macam, lalu bikin karya yang hebat-hebat. Bukan hanya tunggu, "Aduh, beta manangis karena begini di Maluku Tenggara hip hop seng." Keluar, men. Pikiran lu harus keluar. Lu tinggal di Maluku Tenggara, pikiran lu keluar, imajinasi lu keluar, gitu. Jangan tinggal di Maluku Tenggara, imajinasi hanya sebatas Pelabuhan Tual dan Bandara Ibra. Seng barangkat-barangkat. Kayak gitu. Jadi intinya bahwa pemerintah ni mau katong mandiri. Katong harus cari katong pung jati diri. Bukan pemerintah mau, seharusnya katong ni harus mandiri. Iya, sepakat, sepakat. Katong harusnya mandiri. Jadikan pemerintah sebagai katong punya mitra. Ya. Jadikan pemerintah sebagai wadah. Jadikan pemerintah sebagai katong punya teman. Biar dong bisa mempromosikan katorang dan katong bisa mempromosikan katong punya diri, gitu. Terus sekarang begini, Abang. Kayak ada event-event daerah begitu. Apakah musisi yang ada di daerah, katong seng bicara yang ada di luar ya, yang ada di daerah, apakah bisa dipergunakan? Bisa. Tapi apakah pemerintah menghargai itu? Pemerintah menghargai. Maksudnya menghargai atau apa nih? Menghargai itu. Oke. Oh, langsung to the point, oke. It's all about the fucking money, oke? Money, it's all about money. Betul. Soalnya gini, Abang, maksudnya Banyak juga anak-anak daerah yang berkarya, tapi dong seng tau, ih, katong masa upload di YouTube aja. Lagian juga katong pemasukan seng ada. Katong mo upgrade katong punya skill bagaimana? Dan katong apalagi salah satu pendapatan itu cuman saat dong manggung gitu. Dong manggung gitu. Oke. Kembali lagi beta bilang e, yang beta su bilang tadi bahwa pemerintah itu dong seng urus hip hop saja. Betul. Ya itu. Dong urus banyak hal. Ada harus orang punya, orang datang nonton katong hip hop, dong pulang dong masih cari makang. Nah, pemerintah urus dong yang pulang masih cari makang. Iya. Ada yang datang nonton katong hip hop, dong pulang masih ojek, pemerintah urus dong. Oh, ojek, ojek. Ada yang masih dong pulang tapi seng ada uang tiket atau dong pung jalan kampung listrik belum masuk, pemerintah urus dong yang ini. Gitu. Dong datang hanya, dong datang cari hiburan, tapi pulang dong setengah mati, pemerintah urus dong ini. Nah, kayak gitu. Jadi katong logis saja dalam berpikir gitu. Soal event-event, momen-momen yang pemerintah, apa, event-event daerah yang segala macam. Beta pernah kemarin, banyak orang bilang begini, katong serasa kalau katong sendiri jadi tamu di rumah sendiri. Itu salah sebenarnya, salah persepsi. Beta lai bilang begitu. Kalau katong berpikir bahwa katong jadi tamu di rumah sendiri, salah. Katong selaku tuan rumah di katong pung rumah sendiri, katong harus tahu bagaimana menjadi tuan rumah. Anjay. Gitu. Kalau ko di rumah sendiri, ko su bikin diri tamu, ya tetap ko akan rasa diri ko akan jadi tamu terus. Beta paham, gitu. Abang pung maksud ini beta su bisa langsung potong, beta su bisa paham. Nah. Kalau katong mau berbuat sesuatu di daerah, katong harus menjadi bagian dari situ. Anjing, itu dia pung poin. Katong harus bagian dari itu juga. Kayak Soekarno bilang tuh, "Jang ko tanya apa yang daerah kasih par ko, tapi ko harus tanya ko pung diri sendiri apa yang ko bikin par daerah." Berarti untuk mengubah itu, mungkin mengubah salah satu sistem itu, atau mungkin harus ikut terobos di dalam dan katong anak-anak muda yang membuat dia punya jaringan-jaringan baru nih, saraf-saraf baru yang berkembang. Katong seng perlu harus terobos di dalam. Katong berdiri di luar juga, dan katong tanam sikap bahwa katong mau untuk sama-sama dengan pemerintah, bukan hanya sama-sama dengan pemerintah, katong punya andil juga untuk bangun daerah ini. Ya sudah, katong dengan katong punya segala keterbatasan, katong bangun daerah ni. Iya. Percaya saja bahwa pemerintah juga seng akan tutup mata. Betul. Dong, anak-anak ini berpotensi, katong orbitkan dong, mari. Dan itu sudah terjadi, gitu. Hanya apa? Anak-anak dong kebanyakan seng mau bersabar, seng mau begini, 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 begini. Karena kembali lagi dong terlalu berpikir bahwa hip hop ini penting. Iya. Gitu. Jadi pemerintah harus lihat katong, ya, kalau OKP, mohon maaf ya, contoh OKP bilang juga dong penting, pemerintah juga harus bilang dong. Nah, terus anak-anak sekolah bilang dong penting. Lalu semua merasa diri penting. Yang susah pusing pemerintah, pusing. Pusing pemerintah. Bersabar saja. Ada, ini bukan katong kembali ke apa, bukan katong mau singgung apa, bukan ya, tapi menurut keyakinan beta to, keyakinan beta selaku orang Kristen to, katong berdoa banya-banya nih, tapi Tuhan belum kasi apa yang katong minta. Bukan ale sendiri yang berdoa di dunia ini, gitu. Ada 3 miliar orang yang ada di dunia yang ada berdoa, gitu. Kalau ale belum Tuhan kasi, sabar. Tuhan belum kasi ale, sabar. Tuhan belum kasi ale, sabar, gitu. Antrian, nomor antrian belum sampai. Iya. Ada 20 pintu, kalau ale toki satu pintu, Tuhan bilang toki pintu, pintu akan dibukakan untuk, kalau ale cuma toki satu pintu, dua pintu, tiga pintu, lalu ale su bosan karena pintu-pintu seng pernah tabuka, ale lupa bahwa masih ada 18 pintu, 15 pintu yang ale belum toki. Betul. Kayak gitu. Ibaratnya bahwa ini kayak seumpama lampu merah begitu, katong di lampu merah begitu. Kalau semua hijau, berarti baku tabrak, ya? Baku tabrak. Gitu. Otomatis ada yang merah. Satu-satu dong. Satu-satu. Gitu lah. Oke. Paham. Weh, kawan, ente anak kabupaten mana? Bagaimana? Ente pendapat bagaimana? Coba, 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 kawan. Kalau beta tuh dari dolo, beta selalu anggap kalau event-event daerah cuman sebagai tempat par belajar. Belajar. Seng usah itu sebagai penghasilan. Iya, seng usah pikir banyak tentang itu. Ya. Jadi panggung sebenarnya itu di luar daerah. Anjing, iya. Itu panggung. Itu dia pung punchline, dia pung poin. Dari dulu memang feeling begitu. Bukan feeling, tapi punya prinsip begitu. Betul, betul, betul. Jadi seng usah terlalu mengharapkan banyak. Pokoknya apa yang mau buat par daerah, buat saja. Buat. Orang bilang kalau su, apa, makan dan minum dari tanah di sana, pasti tanah akan bikin baik juga. Iya. Seng bisa seng. Betul. Tapi kalau beta kontra sedikit ini. Tapi sabar, beta dari pembahasan ini beta ingat ada satu orang, dia pung nama Rahim Leode. Beta baru nonton dia punya story di Instagram tadi. Barusan? Barusan. Di Instagram dia ada kasi, apa, pemahaman untuk teman-teman mahasiswa. Dia bilang begini, dia di posisi karir sekarang, itu bagian dari konsistensi. Konsistensi ketika dia tidur lebih awal dan bangun lebih awal untuk membaca, gitu. TV, stand up comedy, dan apa, artis dan public figure dan lain-lain, ini bukan bagian dari dia punya, ini bukan. Tapi bagian dari dia punya konsistensi tadi, gitu. Ini hanya, istilahnya apa, hadiah. Menurut dia itu hanya hadiah dari dia punya konsistensi, gitu. Jadi kalau ale seng konsisten, ale tetap di tampa. Ya. Gitu. Jadi memang harus. Apa ale tadi mau kontra atau apa? Iya. Nah. Kontra, kontra. Kontra. Kan jadikan daerah sebagai ini toh. Contoh begini. Orang bilang, "Weh, manggung sini dolo. Tapi nanti kasi nasi saja. Nanti kamong makan sa. Katong seng kasi uang, karena katong dana terbatas." Tapi dong bisa bayar untuk orang lain di luar. Itu bagaimana? Sadar diri, value belum ada mungkin. Mungkin positive thinking. Positive thinking satu. Siap. Value mungkin belum cukup. Mungkin ya, siapa tahu dia punya, memang dia punya value lebih bagus. Gara-gara dia event besar, mungkin siapa tahu toh. Ya. Tapi kalau dong datangkan yang su paling ini, su paling apa, Cok? Su seng ini lai, seng up lai. Kayak istilahnya orang yang dong panggil ini seng viral lai lah. Ya, terus yang misalnya kalau itu beta punya apa? Nah, seng punya apa-apa tuh. Jadi katong juga harus sadar diri. Jadi harus sadar diri. Jadi abang, apa, memungkinkan ka seng acara besar begini mengundang anak-anak daerah sendiri untuk jadi guest star? Bisa. Bisa. Kenapa seng bisa? Tapi dana? Itu kan kembali ke beta bilang tadi tuh, kalau kualitas yang katong mau jual nih apa? Iya. Gitu. Terus katong pung konsisten dalam katong berkarya nih apa? Ketika katong hanya jadikan musik ini hanya tempat media curhat, ya, tidak jadikan dia tuh sebagai tempat untuk cari nafkah, salah. Gitu. Contoh kayak begini, beta bilang, yang tadi soal apa? Tadi soal apa? Apa lah? Bukan, maksudnya yang Andre bilang apa, kalau anak daerah jadi guest star, bisa apa seng? Bintang tamu sendiri. Bintang tamu, kenapa seng bisa? Bisa-bisa saja. Kenapa seng bisa? Bisa-bisa aja. Kalau soal balik lagi ke Andre bilang tadi, katong manggung terus katanya dibayar deng nasi kotak. Ya. Ya memang itu terjadi. Beta... Abang juga akui itu? Iya, beta akui itu 7-8 tahun kemarin, terus 5 tahun kemarin, pokoknya masih dulu lah, dulu sempat begitu. Sempat begitu, tapi sekarang sih ya, ada event, ada kepeng. Ya. Karena su berpikir bahwa lebih ini lagi. Iya, karena orang juga akan nilai katong gitu. Maksudnya, sekali katong pu loyalitas, katong punya apa, segala macam katong upgrade. Ya. Katong pu skill apa semua katong upgrade. Itu orang akan nilai katong gitu. Bukan hanya, banyak orang berpikir kayak begini, "Oh, Revo dia begini karena dia dekat dengan pemimpin. Revo dia begini karena dia," no. Beta, pertama, beta apa? Beta pung kualitas. Ya. Itu. Yang kedua, itu plus-plus lahnya. Iya. Ya, itu plus-plusnya. Itu ya, yang kedua, bonus-bonus. Iya, bonus-bonus tadi. Yang kedua adalah beta selalu, entah itu dengan sapa-sapa, dengan kepala dinas, mau dengan sapa pun itu, itu prinsipnya beta nih. Beta selalu mau bermitra dengan dorang. Ya. Jadi orang bilang kata, "Ko dapat ini kan?" No. Beta bermitra. Bermitra berarti otomatis adalah take and give ada di situ. Iya, iya, iya. I give you something, you give me something. Yes. That's it. Yes. Kalau orang tahu itu. B2B ya. Yes, katong bermitra kayak gitu. Lu butuh apa? Butuh hiburan. Gue orangnya. Ya. Gitu. Lu punya apa? Lu punya duit. Kasih sini gue kelola. Nah, itu beres. Tadi kita bilang toh, berarti secara tidak langsung Bung Kaka Revo juga bilang kalau masing-masing orang itu dia punya value juga penting. Ya. Iya. Gitu. Kan biasa kan di satu panggung ada dua artis, belum tentu dua-duanya bayaran sama. Ya. Yep. Belum tentu dua-duanya kasih value yang sama, belum tentu. Ya. Jadi upgrade skill paling penting. Paling penting. Iya. Malahan beta sambung dari situ, malahan beta pernah ada dalam beberapa momen, beta manggung itu beta tidak minta bayar. Karena ada yang abang dapat juga, pengalaman. Bukan hanya pengalaman, tapi beta berpikir bahwa begini, pertama sekali kembali, beta berpikir bahwa, oke, orang banyak berpikir bahwa ko manggung tapi ko seng dibayar, lalu bagaimana kamu hip hop ini, bagaimana, bagaimana? Beta bilang, selama beta lakukan itu dengan baik, beta yakin mungkin seng ada berkat di situ. Ya. Tapi ada berkat di jalan lain. Kembali. Orang akan gantikan itu dua kali lipat daripada itu. Dan itu terjadi. Terjadi itu. Beta dapat berkat dua kali lipat dari Dari berkat pertama yang beta tolak. Itu. Intinya bahwa loyalitas, ente siap di mana pun mau ditempatkan, gas. Fix. Gas. Itu. Jadi beta tangkap juga dari abang tadi itu, abang bilang bahwa kerja ini toh, kerja tanpa mengharapkan apa-apa. Tapi secara tidak langsung, abang membuka link untuk abang ke depan. Abang di situ belajar, abang Beta menginvestasikan beta punya karir. Karir. Itu strategi penting. Iya. Dicatat, seng semua orang bisa. Iya. Seng semua orang mau lakukan. Iya. Jadi itu penting. Tapi di sisi lain, ya, hip hop itu marketing. Iya. Kalau mau basar, paham marketing. Betul. Jadi abang istilahnya di sini abang sudah mulai logis dari zaman 7 tahun yang lalu. Iya, abang sudah ke sini semakin harus logis karena abang memberikan apa sesuai dengan abang punya gitu. Abang pung skill berarti harus ada skill, iya, duit. Ada duit. Jadi istilahnya bahwa jang paksakan hal yang melebihi ale pung kemampuan. Ya. Gitu. Kalau ale bisa batas itu, batas itu sa. Gitu. Kalau mau rencana untuk upgrade ale pung diri tapi seng bisa mentok batas itu, batas itu. Betul, betul. Jang campuri orang pung tampa makang. Karena orang juga akan ganggu ale pung tampa makang. Berarti di sini bisa dibilang bahwa sebenarnya katong mo jadi orang yang dibayar sesuai katong pung harga di tanah sendiri itu katong bagaimana caranya untuk katong mengikuti seleksi alam. Iya. Katong buat karya kan sekarang su banyak platform, toh? Iya. Katong bisa buang di YouTube, katong bisa buang di TikTok. Nah, tergantung katong konsisten ka seng. Nah, setelah viral, baru orang lain sudah lirik katong, iya, nah, katong bisa patok harga. Bisa patok harga. Dong seng bisa bilang, "Nanti kasi nasi kotak." Oh, seng bisa lai, karena katong punya harga sudah beda. Iya. Jadi, istilahnya kembali lagi katong bahwa katong harus buat sesuatu yang, "Ih, kenapa beta belum bisa dipake?" Iya. Mungkin ada yang kurang. Jangan cepat merasa puas. Katong harus bagaimana-bagaimana, bila perlu kaluar ka, cari yang referensi dari luar. Yang lebih, gitu. Sekarang kan wifi su gratis di mana-mana, men. Katong bisa ini, katong bisa tinggal minum kopi, langsung minta password wifi, gitu. Kan orang tua dulu-dulu bilang kata, "Nah, ose musti kuliah." Iya. Karena ose musti sekolah, ose musti kuliah, karena informasi cuma dapat di situ. Iya. Iya. Kenapa suruh pi kuliah? Karena informasi cuma dapat di situ. Sekarang mau di mana semua ada. Iya. Banyak platform bagus-bagus, banyak website-website kursus, gaskan. Kenapa seng toh? Iya. Mau dari apa saja itu gaskan. Ilmu di mana saja. Betul. Jadi kalau katong masih di tampa saja, ya katong seng akan Seng bisa, katong seng akan bisa barubah gitu. Katong kalau seumpama salah skali kalau katong cuman di daerah baru katong bilang, "Woi, kenapa katong seng bisa tampil, e?" Weh, itu koreksi diri. Katong harus koreksi diri. Katong harus lihat kaca lah katong. Ale biking apa par daerah? Iya, baru ale pung lagu ada berpengaruh apa di Ale biking apa par daerah? Karya gitu. Seberapa pengaruh gitu. Iya, ale biking apa? Karena seng potong pungkiri kalau orang event juga butuh sesuatu dari artisnya. Ya. Gitu kan? Orang buang duit loh istilahnya. Orang buang duit, berarti orang pengen apa? Pengen apa? Pengen rame, pengen apa kek, apa kek? Feedbacknya apa? Feedbacknya apa? Nah, itu paling penting. Gitu. Jadi gitu, guys. Jadi, selain, tapi di satu sisi juga abangnya mungkin beta juga ada di sisi dong dalam posisi ini bahwa mungkin dong juga butuh salah satu wadah yang memang jadi, apa, pemerintah punya rangsangan par dong. Mungkin di satu sisi dong bisa bikin kayak event-event bulanan, entah tahunan, biar dong ini juga seng kaku saja, seng disebut kayak mati begitu, tapi dong juga berani menampilkan dong pung skill juga di ini, mungkin kasi dong battle ka, untuk apa ka, mangkali total hadiah cuman 1 juta gitu, jadi kayak adu-adu dong sa begitu. Mungkin kalau yang juara bisa ini keluar daerah ka, jadi kas berani-berani dong begitu. Itu kembali lagi sih. Pemerintah akan memfasilitasi semua. Beta yakin bahwa pemerintah akan memfasilitasi itu. Ya. Tergantung dengan bagaimana minat katong di daerah itu sendiri. Itu, ya. Gitu. Katong anak-anak terpanggil nggak? Seberapa banyak orang untuk mau untuk terjun dalam dunia ini nggak? Itu. Gitu. Toh? Kalau contoh kayak gini, beta pernah sengaja-sengaja orang tuh, sengaja-sengaja itu dia pung nama Ulpex, Emus, dengan At. Dong tiga, beta sengaja dong tiga nih. Beta sengaja dong tiga, beta pas ada event-event mural begitu, beta bilang, "Kamu ikut lai." Gitu. Iya. Beta bilang kata, "Kamu ikut lai, kamu jadi peserta lai ya." Beta bilang sengaja dong, bukan berarti ini bukan, tapi itu wadah par dong semua, dong juga mau pengen membangun daerah. Tapi beta bilang, "Kamu ikut lai," bahwa orang juga akan dengan sendirinya minder bahwa, "Oh, yang ini terlalu tinggi, beta kalau bersaing dengan dia sudah finish." Gitu, dalam artinya contoh katong di hip hop di Maluku Tenggara, ada katong pung Kaka Argon, tuh ada teman-teman lain yang Gustaf dong yang bagus-bagus, segala macam. Ketika anak-anak mau naik lagi, aduh, su ada dong. Dengan sendirinya minder. Maksud beta adalah, bagaimana katong semua sama-sama dudu dan biking akang. Kas rame hip hop itu dari katong sandiri, gitu. Orang seng bisa datang lalu bilang kata begini, "Katong bikin event bulanan deng tahunan di sini terus." Memang ada orang mo bikin event ini nih, toh? Tapi katong dalam rumah sandiri sa cuma tiga orang, lalu tiga orang ini mo bikin event, gitu. Setiap minggu orang datang par nonton katong tiga orang sa. Seng mungkin, Bambang. Seng mungkin. Beta paham, beta pancing sedikit, coba. Iya, maksudnya, kenapa katong berkaca ke Papua, sapa tuh? Papua Baribut. Papua Baribut, dia pu nama sapa? Epo. Epo bisa bikin Papua Baribut. Karena memang minat itu paling banyak dan orang-orang semua dong punya kiblat bahwa hip hop adalah uang. Hip hop adalah tampa beta berkreasi. Ya. Hip hop adalah tampa beta bersuara. Gitu. Jadi ketika itu muncul, semua orang berbondong-bondong. Ana yang seng tau hip hop sa baru bicara bahasa Indonesia masih patah-patah sa dia bisa masuk dalam. Karena itu, gitu. Yang ada satu kunci yang bikin skali katong seng bisa begitu, apa, Abang? Beta tau, pasti Abang tau dia punya itu. Kalo seng Abang tau mungkin, ada satu hal yang bikin katong seng bisa buat event-event besar kayak begitu, yang seng bisa naik, apa tuh? Ego. Anjing. Ego, betul dah. Itu. Karena kalau beta juga bilang gitu, bersatu dulu. Iya, bersatu dulu. Istilahnya bersatu. Masa satu ini bikin lagu, ih, dia pung lagu seng baik, katong bikin katong pung lah. Beta kemarin paling apa? Aduh. Paling shout out skali dengan beta banyak dudu berdiskusi deng, kembali lagi beta sebut nama Kaka Argon. Ah, siap. Beta itu salah satu mentor juga di beta, par beta. Hormat, Kaka. Salah satu mentor, hormat, Kaka. Selain Kaka Argon. Selain Kaka Argon, Kaka, Opa Rudi Fofit, terlepas dari Opa Rudi, Opa Rudi itu penyair, tapi antua juga salah satu pergerakan-pergerakan hip hop di Maluku, orang tau antua juga bagaimana hip hop bisa mendamaikan Maluku pada saat itu. Dalam artiannya, dong selalu kasi masukan sama dengan apa yang katong bahas skarang. Dalam artiannya, bagaimana hip hop ini bisa basar, dan hip hop ini bisa jadi wadah, hip hop ini juga bisa jadi apa, masukan, pemasukan juga par katong. Ya. Tapi kembali lagi gitu, katong pung berapa kekuatan yang ada di sana. Gitu. Katong pung berapa kekuatan, gitu. Masa yang ini buat terus, yang sana seng, aduh. Jang bilang K lai, Ambong sa sampe skarang seng bisa biking. Karena kembali lagi katong bukang apa e, tapi katong rata-rata orang Maluku ni pung ego paling tinggi. Nyata skali, kemarin katong biking Yak Project itu. Anjir, tembok paling banya skali. Katong pung ego masih, ego masih sampe tembok besar sama masih ada. Masih terlalu tinggi. Padahal su berusaha untuk semua ini, tapi ada yang, pokoknya katong jang bicara lai, tapi intinya sapa sa yang mau bicara hip hop, katong kas padam ego, katong melebur, katong punya segala macam, katong punya ego dolo, baru katong kas besar hip hop. Karena di awal-awal kalo katong su ada tembok bagini, nanti kalo katong bikin event besar, seumpama battle e, Tuhan sayang, kalo seumpama bikin battle, nanti kalo seumpama baku bicara bagini, pasti kaco. Nah, itu karena seng ada respect dari satu dengan yang lain. Tapi kalo respect, weh, mau baku maki ka, mau apa di atas panggung, turun panggung pasti baku polo apa, karena, tapi kalo ego dari awal su hancur, tembok-tembok. Memang katong pendukung-pendukung ini agak beda, sedikit lain memang, ya. Sedikit lain, sedikit unik kalau begitu, sedikit unik. Banyak orang yang curhat di beta. Sedikit unik, sedikit unik. Kaka, katong pung hip hop di Maluku Tenggara deng Kota Tua ni, khusus di Kei ni, akang kanapa begini, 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 beta bilang, kalo beta sendiri baku pukul, kalah lah. Kalah, bos. Gitu. Seng kuat lah. Minimal. Minimal. Makanya DPR jang cuma abang aja, DPR. Minimal itu. Ini bukan masalah katong DPR, DPR juga, cok. DPR juga, cok. Abang, ya, katong cuma pancing sedikit saja, abang su langsung bawa. Maksudnya beta paling sangat bersyukur bahwa apa, orang-orang yang ada di DPR juga dong selama ini juga dong support, to. Ya, puji Tuhan, ada beberapa yang... Ada beberapa. Contoh kayak Pak Bosco, oh, ya, gitu. Dong support hip hop selama ini bagus, hormat bos. Dan sekarang su bagus karena sekarang bagus di Tual itu olahraga su mulai enak. Iya. Futsal su mulai lancar di mana-mana, to. Tapi kembali lagi, katong memang harus di sisi hip hop ini juga harus katong, aduh. Katong hip hop, padahal dong seng sadar bahwa selama ini katong masyarakat tumbuh tuh deng musik hip hop. Anjing, betul. Dan yang kasi hancur katong ini TikTok. Tapi sebenarnya itu juga bukan jadi bumerang juga par katong stop berkarya sih, seng. Bukan salah TikToknya juga, salah orangnya ini yang di dalam nih. Sebenarnya tuh, katong ini sebenarnya jadi kiblat untuk orang-orang hip hop. Ya, masuk, masuk. Papua dengan, apa, bukan katong bilang secara langsung ya, tapi tanpa dipungkiri, tapi dong itu. Dolo banyak orang yang kiblat hip hop tuh dari katong. Kiblat hip hop. Rata-rata sih, rata-rata dulu. Maluku Tenggara. Maluku Tenggara dulu tuh. Masih ada tiba-tiba belum. Katong sekarang yang jadi memang, wih, saat semua daerah ada bikin dong pergerakan-pergerakan, katong yang Apakah katong masih bertapa? Belum turun gunung. Turun lah. Satu sisi juga ada banyak semua yang memang keluar daerah juga, jadi ya, mencari kehidupan yang lebih, ta? Mungkin dengan faktor dong pikir keluar daerah bisa hidup, bisa apa? Bisa berkembang lah, gitu. Suara lebih bisa dengar dan lain-lain. Ya memang wadah tuh katong bisa cari di mana saja, tapi back to reality ya, keluar daerah ya wadah lebih besar. Ya. But after all, beta mohon doa dari semua penonton yang ada di YouTube ini, nonton video ini, semua di YouTube ini bahwa coblos. Bukan coblos. Oh, bukan. Oh. Doakan katong dalam proses katong mau keluarkan apa? Sosa. Single Sosa. Sosa apa? Katong mau suarakan Sosa. Sosa apa? Ada brand kemarin beta ada bicara deng, ini mengenai katong punya lapangan pekerjaan juga, lain-lain. Beta ada bicara deng brand, beberapa brand. Lalu katong mau tester untuk apa? Untuk sopi. Ya. Oh, sopi. Selain itu, kamong juga jang lupa beli parfum, link di bawah. Beta juga bajual parfum. 30.000, guys, kamong dapat parfum premium. Berarti abang mo bikin baju, ya? Celana satu badan. Oh, ini kayak sopi, sopi. Sopi jadi brand. Oh, bikin brand di Buat label, buat label supaya sah gitu. Hah? Iya, gitu. Kan belum sampai sekarang, kasihan orang-orang yang, iya, anak-anak kuliah, ada beberapa yang mau bikin brand supaya tembus pasar Indonesia. Tembus pasar gitu kan. Jadi itu memang mesti, kalau par beta bukan ini sih, tapi itu bagus. Iya. Oke. Itu bagus. Supaya itu kalau semua yang ada di sana. Oh, jadi bikin HAKI. Iya, ya, katong legalkan ya, pokoknya legalkan lah. Oh, legalkan. Kan kayak Cap Tikus dan lain-lain kan brand semua tuh. Dan ini suara juga untuk semua yang ada di Maluku, mari katong sama-sama, katong kas legal katong pung sopi. Memang ini rencana ini su bikin dari awal-awal, orang su bersuara, betul, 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 su puluh-puluh tahun. Betul, betul. Puluh-puluh tahun, tapi mungkin orang seng pernah berpikir untuk bikin akang. Jadi bagaimana katong, beta deng teman-teman kemarin katong berkumpul, katong su dudu diskusi deng brand-brand yang, ya, dong sering-sering minum-minuman juga, minum-minuman lokal yang sering-sering endorse-endorse orang minuman di lagu-lagu hip hop tuh. Mungkin mau tahu, sempat Five, Five, Five. Ya, kayak gitulah, gitu. Ya, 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 ya. Langsung aja diskusi deng dong, biar katong mau legalkan sopi. Endorse gratis, kas masuk. Ternyata dia pung kunci cuma satu sa. Dia pung kunci cuma satu sa. Jang katong buka di sini. Intinya tunggu sa. Dalam tahun ini, gas. Nah, betul lah, guys. Jadi kalau kamu mau beli sopi, nanti sopi sudah ada dia punya HAKI. Berarti jadi intinya back to hip hop. Ya. Back to hip hop. Anjir, berarti. Seng usah bicara tinggi-tinggi. Ya. Kalau kamu mau dibayar di daerah masing-masing, kamu harus, ya, kasih naik kualitas dan Iya, ada satu lai. Berkarya dengan baik. Ada satu lai. Yang ini menurut beta pu, apa, penasihat-penasihat dong sering bilang, ya, bahwa kalau ale berkarya tentang Maluku, ya, ale berkarya tentang Maluku, su paling banyak pesaing. Ale berkarya tentang Indonesia, ale pesaing su talalu banya skarang di pasar. Iya. Tapi ale kalo berkarya tentang Kei, ale sandiri-sandiri di dunia, bos. Sabua sabiji. Sabua sabiji kalo ale badiri dan berkarya tentang Kei. Promosikan hal-hal yang sederhana sa tentang Kei, bikin lirik sederhana sa tentang Kei, bikin lirik sederhana saja tentang ale pung kehidupan sehari-hari di Kei. Orang juga yang di luar-luar akan penasaran, ya, ale cerita apa tentang ale pung kampong. Tapi beta pung challenge satu apa? Apa tuh? Seumpama ada event besar begini, bikin lagu tentang Kei dan yang terbaik, audisi itu yang terbaik yang nanti dipakai untuk soundtrack di event tersebut. Gitu. Ale seharusnya bilang itu, harusnya bilang itu ke pemerintah. Iya, kalau seumpama ada ini pemerintah yang nonton ini, kalau seumpama ada. Tapi kalau seng, ya seng, entah, maksudnya dong bikin begitu supaya jadi trigger juga par dong, karena, wih, ada event nih, katong bikin lagu. Jadi itu sudah jadi momentum tiap tahun ya? Ya, harus. Harus jadi kayak, supaya kayak dong bikin lagu tuh ada tujuan. Betul. Jadi setiap tahun ada anak-anak dari Kei dong bikin lagu tentang daerah. Daerah, lalu dia lagu itu dipake sebagai soundtrack tahunan untuk daerah. Tahunan, ya. Jadi dong, setuju, setuju, setuju. Jadi masing-masing kelompok itu dong bikin, nanti dipilih mana yang lima basar, empat basar, baru diseleksi lagi jadi satu yang terbaik dan dipakai. Iya. Nah, dan dibayar. Pastinya. Pastinya. Karya tetap harus dibayar. Ya, itu. Karena orang kan seng paham kalau bikin musik dan bikin segala macam kan butuh kepeng basar. Ya. Tapi beta yakin abang kampanye ini kayaknya abang buka event battle kapa, battle rap tapi bahasa Kei kapa. Ya Om Dok, Om lah, ayo. Wih, anjir. Kembali lagi, kan tiga orang yang ikut lagi. Iya, tiga orang. Tiga orang ikut, tiga orang nonton. Jadi, intinya mau bikin event besar, dia pu kesimpulan tadi harus katong semua bersatu, mau siapa saja, tapi begitu susah juga. Susah juga. Lah, maksudnya putus asa dulu, kasih ingat kali, kalian. Oh, tapi banyak orang yang su menyerah dengan jalan ini, beta belum. Beta juga belum, Abang. Beta belum. Tapi beta masih keluar untuk healing dan hibernasi sementara. Beta yakin banyak orang yang memang belum mau keluar dari sini karena memang ini jadi salah satu hobi juga. Karena barang ini yang kasih besar. Su mendarah daging. Serius, bener. Barang ini juga yang kasih besar beta nama, iya, barang ini juga yang bikin orang kenal beta. Dia su jadi habit, orang pung tampa curhat. Jadi, iya, meskipun seng dibayar, tetap, ya. Intinya bahwa kembali lagi, katong kasih katong pung kualitas, dan juga katong banyak belajar lah. Cari referensi banyak-banyak. Maksudnya begini, bikin lagu cinta, lagu cinta, tapi lagu cinta yang kayak bagaimana? Itu lagi. Itu, lagu cinta terlalu banyak, cuma bikin lagu cinta terlalu banyak. Itu, abang, itu challenge. Selama katong berkarya tuh yang kurang satu lah, abang ada. Apa? Katong pung spot seng banyak. Video klip. Di mana? Tuh, abang. Di sana. Sapa bilang? Sapa bilang? Spot video klip, abang. Spot video klip? Sapa bilang? Ih. Orang ada yang komen katong pernah satu kali tuh, bilang, "Wih, kaka, kong pante le, pante terus-terus." Ya biarin dorang. Tadi gitu. Saja, yang tadi saja. Biarin dorang. Video klip di kampung-kampung, dalam kompleks begitu. Sebenarnya itu toh. Kenapa sih? Nah, sebenarnya kamu seng berpikir. Sebenarnya kembali lagi ke upgrade diri nih. Toh? Tapi kalo Agon ini memang nih, katong bikin video klip pasti dia dudu siksa katong di tampa-tampa yang ini, kamong harus buat begini. Gitu, tapi kadang-kadang talent ini yang rasa, ih, terlalu setengah mati jadi. Bukan sekarang, coba jangan pikir setengah mati, maksudnya gini. Kadang-kadang itu videografer itu dia sudah survei, dia sudah lihat-lihat kira-kira yang ini masuk dengan itu kase, dengan kamong pung lirik kase, yang masuk kase, yang ini sudah dipake ka belum, di sini lagi hype atau seng, gaya edit begitu, makanya itu kadang-kadang tuh disiksa kayak gitu. Kemarin, padahal kemarin beta challenge penikmat soto menyanyi dengan lagu di forward. Oh, menyanyi lagu Tabula Bale. Tabula Bale. Dan dia mau. Anjing, lagu Tabula Bale setengah mati. Dia mau. Kamu, kamu. Dia mau, dia mau. Nanti bakalan itu, nanti bakalan di, apa namanya, diedit. Diedit, Tabula Bale. Tabula Bale. Jadi, di video klip itu dia sendiri berjalan maju, sedangkan semua orang berjalan mundur. Anjing. Itu susah sih. Itu challenge dan dia mau. Kenapa sih seng mau? Kadang-kadang talent itu juga harus ikut apa yang video klip. Iya. Harus siap. Kalau memang dia mau, oh ya sudah, kalau gitu beta su lihat dia punya ini nih, dia punya apa, dia punya nama guide ini. Guide-nya bagus ini, oh, bagus ini, mantap ini, beta mau gini, gas, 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 seng usah ragu. Kenapa ragu? Itu namanya upgrade kualitas. Ya. Talent mau upgrade kualitas, sedangkan video maker juga mau dia upgrade kualitas. Yang kedua juga bahwa, selain video maker dan talent, bahwa orang yang guiding orang ini juga dia mau upgrade kualitas. Jadi semua mau upgrade. Sekarang adalah pelaksanaannya. Ya. Gitu. Semua sama-sama ketemu nggak? Kalau ketemu berarti semua lepas ego, mari katong jalan. Karena tahu hasilnya akan bagus. Betul, hasilnya bagus. Gitu. Gitu saja. Kalau katong mau menuju sesuatu hasil yang bagus adalah katong lepas katong punya semua ego. Gitu. Belum tentu bahwa pendapat ini akan salah, belum tentu bahwa pendapat ini akan benar. Spot-spot video di saat, iya, kalau maksudnya katong memang akui kalau seng banyak gedung, bangunan, seng banyak apa nama, kayak sesuatu yang bisa buat yang baru gitu. Memang katong memang menjual, memang katong alam itu seng bisa katong pungkiri. Iya. Katong musti jual itu. Mau tidak mau memang katong musti jual itu. Jadi orang seng akan bosan, bukan seng akan bosan, tapi orang juga akan lihat terus, sapa tahu dia viral dan kayak makin rame. Iya. Sapa tahu. Ini kan, ya, Migi di Mac bilang apa? Viral tuh bonus. Bonus, viral. Iya, viral tuh bonus. Yang penting buat dulu. Iya. Viral itu adalah bonus dari ale pung kerja keras dan konsistensi. Itu kembali lagi. Iya. Sekarang begini, Abang, sekarang video maker su upgrade diri, baru talent yang seng upgrade diri kan. Nah, itu kembali. Kembali lagi. Itu kau menyerang diri kau sendiri. Sendiri. Iya. Kau menyerang diri kau sendiri itu. Gitu. Makanya itu harus jadi rangsangan begitu tuh. Iya. Jadi sama-sama berdiri lah. Itu, mau talent mau yang hasil terbaik, tapi ketika disandingkan dengan video maker pung ekspektasi yang tinggi, talent sendiri mundur, ya. Dong seng baku dapa. Tapi Abang jujur sa, beta ni setelah lihat perkembangan-perkembangan sosial media begitu-begitu tuh, beta yakin kaka pung lagu satu bakalan naik. Lagu apa tuh? Seng tau, na, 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 na. Beta su bosan, ujungnya masuk kos-kosan. Na, na, na. Angkat tangan buka diri, na, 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 na. Iya, itu yang mau bikin video klip itu kan. Na, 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 na. Kanan, kanan. Bikin sini sudah, bikin sini. Kalau bikin di sini sudah? Bikin. Video klip sini sudah. Iya, beta. Lagu masyarakat sini? Abang YouTube ada, di Jeromski. Seng ada lagi apa? Ada. Itu cuma privat, itu cuma privat. Beta su bosan. Dan nana, kenapa? Maksudnya, beta lihat maksudnya lagu itu kayak dia itu kayak menjual begitu. Entertain, maksudnya gitu, entertain. Bagaimana? Beta dari tadi, beta belum fit dari. Oke, katong bikin. Guys, gara-gara katong bikin. Lagu itu karena janji video klip dari Tual sampai saat ini belum pernah terlaksana. Ya. Nanti beta kontak beta teman yang pu, apa, Lamborghini dolo. Biar pake Lamborghini to. Manis sekali. Ya, roda tiga nih. Sampai di sini berarti seng mengeluh spot-spot lah, spot. Iya, spot. Oke, sekarang tinggal. Selain hip hop tadi yang battle rap itu, apa, bikin lagu rap itu, dance juga bisa naik juga dari dong bikin koreo untuk tariannya. Iya, istilahnya bahwa hip hop, ya, dance, rapper, graffiti, dan lain-lain, itu jadi satu kesatuan, gitu. Ya, jadi satu kesatuan. Jadi kalau dari sana, dari sononya udah gitu. Jadi kalau katong mau terpisah, kembali gitu. Kalau katong semua satu, sama-sama, barang ni basar. Kalau katong semua sendiri-sendiri, katong ana dance, jadi katong seng perlu deng hip hop. Katong ana graffiti, jadi katong seng bisa. Katong satu kultur. Jadi katong satu bapa gitu. Satu bapa. Jadi kalau katong ana-ana datang berkhianat, datang cucu-cucu, satu seng kanal satu, ya katong mengkhianati katong pung bapa. Istilahnya kayak gitu. Ada orang masih nonton katong video sampai saat ini, ya? Beta yakin dong harus nonton. Nonton lah. Beta Cinta sudah lama ya seng upload begitu. Iya. Siapa lagi yang dulu bertahan nonton sampai habis? Jadi, beta cuma pasang par sapa sa yang nonton video klip ini. Video klip. Video ini. Beta cuma pasang. Reaction dan juga podcast belakangan. Iya, podcast ini. Berselipkan podcast tentang keluh kesah. Berkedok. Reaction berkedok, keluh kesah. Jadi ini katong memang betul pure, katong seng gimmick, katong seng ada pembicaraan di awal. Ini memang langsung pure, katong pengen ngomong aja. Iya. Jadi, ini langsung dari isi hati masing-masing. Iya. Kebetulan antua bapa yang datang di sini jadi sebab ya. Iya. Ini, katong yang datang, katong yang datang. Iya, katong yang datang di antua dan antua pung rumah, katong tahu di mana. Kalau di Tual to, katong dari Loon pigi di Order Tutusan. Dia pung jarak itu. Sampai memuntah-muntah dalam perjalanan. Tapi demi katong pung beliau ini, katong harus datang. Tapi itu, kembali lagi to. Kembali lagi. Seng perlu katong banyak manangis apa yang daerah kasi par katong, tapi katong buat. Katong bikin apa par daerah? Kalau beta pung satu pertanyaan. Ini bukan. Beta paling sanang orang batanya banyak. Serius, beta paling sanang. Saya maksudnya ini satu pertanyaan yang jadi beta punya, apa namanya, keluh kesah. Bukan keluh kesah juga, tapi kayak dalam hati kecil tuh kayak bisa, ini bagaimana caranya? Maksudnya, menurut kaka sendiri, menurut kau juga nih, iya, Big, katong punya regenerasi di Kei bagaimana? Karena kalau cuman Kaka Revo tadi sendiri su ungkapkan, kalau cuman tiga orang, ya terus nanti regenerasi bagaimana? Itu berat. Gitu. Makanya katong mau buat perubahan itu harus dari katong ini sudah. Iya. Tapi katong di luar kota samua. Coba Big jawab duluan dolo. Kalau dari beta, ya, katong kalau mau berpikir ke depan, katong pung generasi mau bagaimana? Kadang-kadang katong pung generasi ini sudah layu duluan. Sabar, itu belum pertanyaan ini. Sa, beta jawab itu dulu. Oke, oke, oke. Bagaimana nasib katong pung generasi, regenerasi di Kei? Dalam artian begini. Dalam hal hip hop, hip hop. Dalam hal hip hop. Hip hop. Kembali lagi, contoh katong sendiri. Kadang kala katong, contoh sa, beta. Kadang kala beta bikin, sebenarnya beta mau eksekusi flow Snoop Dogg itu. Ya. Itu sudah harusnya 5 tahun lalu. Oke. Tapi beta sendiri minder karena ketika beta mo bikin akang, beta nonton Snoop Dogg pung lagu langsung beta sendiri minder. Padahal beta mo jadikan itu sebagai beta pung acuan untuk tiru dia, gitu. Tapi ketika beta nonton akang, dia terlalu bagus gitu. Seng bakal sampe dia. Beta seng bakalan sampe ke dia. Dan beta juga seng memberanikan diri untuk mencoba, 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 mencoba. Kebanyakan katong ambil satu referensi. Ya. Toh? Katong ambil satu referensi, lalu katong mo ikut akang, tiba-tiba katong minder sendiri karena katong yakin bahwa katong sendiri judging katong pung diri bahwa ko seng akan bisa kaya dia. Gitu. Akhirnya katong sendiri mundur dan katong seng mau melangkah. Hancur sendiri. Katong hancur sendiri. Ya. Tapi kalau katong jadikan katong punya referensi itu sebagai acuan untuk katong mau berubah dan belajar, ya pasti katong akan bisa. Ya. Contoh lagi, ketika katong punya adik-adik di Tual, banyak potensi di Tual sana yang pengen jadi rapper. Tapi ketika dong, "Aduh, kaka dong ini terlalu bagus, katong berkarya bikin malu-malu saja." Ya sama saja, dong seng akan mau, dong dengan sendirinya dong judging dong pung diri sendiri. Tapi kalau dong beranikan diri untuk tampil depan katong, katong akan berdiri dan tepuk tangan, "Weh, ade ko paling gaga. Ko mo bikin lagu deng kaka ka seng?" Pasti beta juga mau bikin lagu deng dia. Kembali lagi ke mindset, ya? Kembali lagi ke mindset, gitu. Orang-orang akan sendirinya, kebanyakan tuh, katong punya kendala terbesar adalah katong pung diri sendiri itu, bukan orang lain, tapi katong pung diri sendiri. Gitu. Ya. Katong terlanjur menjudging katong pung diri. Bahwa ko seng akan bisa, ko naik, ko biking malu-malu. Dan kebanyakan orang bilang kata, "Ih, ko menyanyi lagu nih, ko rapper kaya orang-orang kampung, ah." Kaya contoh tuh, menyanyi lagu di K, "Beta seng bisa hidup tanpa ko," terus kaya macam, "Ko sangat terlalu." Kaya dong bilang terlalu, itu tuh kaya dong, terlalu. Mematikan semua hasrat di dalam kejiwaan. Salahnya di mana? Iya. Gitu. Iya. Ko harus jadi K untuk hip hop, iya, gitu. Hip hop kenapa dia berkembang sampai di K? Karena hip hop itu dia berkembang sampai di K karena hip hop berhasil untuk menembus seluruh kultur-kultur yang ada. Iya. Gitu. Seng mungkin katong di hip hop, katong di K, dengan katong punya kultur ain sana, katong akan ikut kultur asli hip hop yang ada di Eropa. Iya. Seng mungkin. Iya. Hip hop dia berkembang sesuai kultur, makanya dia besar. Satu tempat dia melebur. Dia melebur ikut dengan ini yang ada. Jadi jang malu gitu. Berarti mencintai ko punya ini sendiri, bahasa sendiri. Bahasa sendiri, karena ko pung logat sendiri gitu. Betul, karena beta lihat di Papua tuh dong menggunakan dong pung bahasa. That's the fucking, dong besar. Pake kedondong, rica, garam, pake tola-tola, panto. Jadi dong bangga dengan dong punya slang-slang sendiri daerah. Dan orang, "Ih, itu apa ya?" Coba kamu dengar Wiz Khalifa dong pung lagu-lagu sebelum dong basar. Lalu terjemahkan akang dalam bahasa Indonesia. Ada yang menyanyi, anjing. Ada yang lagu menyanyi tentang kulkas, ice box. Dong, kayak gitu. Dong pung lirik lebih hancur daripada katong lai. Hancur, hancur. Cuma karena dong pung accent nigga itu yang bikin enak. Padahal kalau kamu mengerti dong pung lirik-lirik, astagfirullah. Paling sederhana-sederhana. Betul. Apa yang lama sekarang kan banyak-banyak aksen Inggris, toh? Iya, iya. Inggris India, Inggris Arab, Inggris Jamaika, bahasa Inggris Jamaika, dan tetap menyanyi dengan dong punya style itu. Iya. Ya, kenapa katong seng bisa? Pede dengan katong punya orang ini karakter sendiri. Oh ya, masuk, masuk. Kita sepakat. Orang terlalu malu, malu untuk mau. Sapa tahu nanti besok-besok ada Inggris K gitu kan. Inggris K. Dengan katong pung pembawaan dengan aksennya K ya. Iya. What the heck? Aksen K. Dengan kalau video klip juga katong tunjukkan yang memang betul-betul ada, katong mau bicara embal, katong pi makan embal kan. Iya. Katong tunjukkan itu. Beta saja, di beta pung lagu-lagu boleh dong lihat. Boleh dong lihat. Di beta pung lagu-lagu, orang bilang, "Kaka pintar bahasa Inggris." Dari skala 100%, beta cuma bisa paham Inggris itu 10%. Dan kamu lihat beta pung lirik-lirik itu semua, kalau ada bahasa Inggris, itu lirik-lirik itu, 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 dan itu saja. Tapi kata-kata umum. Kata-kata umum dan beta ulang-ulang lirik-lirik itu saja. Ya, ya, ya. Iya toh? Kalau penikmat hip hop pasti dong tahu itu. Ya. Toh? Beta pung lirik, tapi cara beta membawakan, beta punya pede dan lain-lain, itu yang bikin orang bilang bahwa ale pintar bahasa Inggris, pak. That fucking bullshit. Beta sangat, ko bicara bahasa Inggris 20%, maka beta akan hilang jalan. Gitu. Dan hanya anak-anak hip hop yang tahu bahwa beta sangat bodoh bahasa Inggris. Betul, karena katong pede deng katong pung flow, katong pung pembawaan, katong pung. Ini rahasia, e. Lagu Yav Project. Fuck, ini. Lagu Yav Project itu. Biscuit Island represent. Itu beta punya, kembali lagi beta punya mentor Kaka Argon. Itu antua paling ini beta pung lirik itu. Antua beda beta pung lirik, antua rapi, kas rapi beta pung lirik karena beta bahasa-bahasa Inggris terlalu kaya Kayak paling sederhana terus. Ya, tapi kamong tau sendiri dalam studio kayak gimana. Ini beta buka par kamong. Bukan tunjukkan beta pung bodoh, tapi orang kayak beta saja, syukur kalau ada orang mengidolakan beta. Tapi orang kayak beta saja, beta masih butuh bimbingan dari orang lain, gitu. Masa kamong seng? Bullshit itu. Kembali lagi, katong percaya dengan katong pu, apa, karakter sendiri, gitu. Katong pu pembawaan lagu tuh bagaimana. Kalau ko hilang ko pu karakter, ko hilang segalanya. Ya. Gitu. Kalau ko pu karakter kuat, maka ko bisa belajar banyak hal. Karena di hip hop ini zaman sekarang ini semua sama saja. Sama saja, gitu. Tapi yang membedakan ko pu karakter yang bikin orang, "Oh, ini nih, ini nih." Karakter. Iya. Ketika ko baru batas, orang tau tuh Revo yang menyanyi. Ya. Kayak gitu, karena karakter. Hero gila nih. Iya. Big Andre nih. Big Andre, kalau Hero gila masih. Iya. Kalau video ini Van Dewoka nih. Van Dewoka nih. Kalau Hero gila tuh dari jauh dia su teriak. Iya. Wah, ini sudah. Jadi, siap, siap. Semua dari karakter ya, kembali. Dari karakter. Kalau karakter kuat, maka angin ombak datang juga, katong seng akan patah. Tapi ade-ade dong juga kalau seumpama dong mo berkarya di hip hop ini, Abang. Dong liat, "Ush, tapi katong pung kaka-kaka hancur bagini, dong pung pergerakan, dong punya kubu-kubu bagini, katong, apakah katong bisa memajukan bagitu?" Sedangkan dong su liat kiblat bagini. Oh, jadi anak-anak dong minder ketika kaka-kaka dong seng bersatu, seng bersatu. Begitu kenapa seng kaka-kaka seng rangkul? Nah, iya, betul. Kemarin semua rangkul, cuman ya begitulah ada. Ya, itu kan ade-ade lagi gitu sebenarnya. Gini. Dewasa, cuman. Dalam artiannya begini, apa namanya, kaka-kaka tuh istilahnya bahwa ketika kaka-kaka dong rangkul dan lain-lain itu, kadang kaka-kaka dong itu apa e? Dong tuh banyak yang berpikir begini, "Habis rangkul, lepas tangan. Habis rangkul, lepas tangan." Ini menurut curhatan-curhatan, ya. Iya. Habis kaka-kaka dong rangkul, lepas tangan. Sebenarnya kaka-kaka dong seng lepas tangan. Itu cara kamong supaya kamong bergerak. Kamong harus mengerti seleksi alam bahwa yang katong bikin ini wadah. Iya. Yang katong ini bikin wadah. Oke? Karena kalau katong bikin wadah, berarti katong punya tempat berkumpul, tempat sharing, tempat diskusi untuk kas naik katong punya kualitas. Gitu. That's right. Bukan kaka-kaka dong pi batamang kamong pi di studio. Harus. Bukan kaka-kaka dong tulis kamong punya lirik. Bukan. Kamong pung konsep. Iya, bukan itu, Bos. Kalau begitu kan nanti kamong seng bisa upgrade diri. Seng bisa. Seng bisa, toh? Itu. Seng bisa. Jang terlalu banyak dapa kasuap lagi. Iya. Iya. Masalahnya adalah wadah itu untuk tempat katong bertukar pendapat. Kaka, beta pung lagu ini nih. Masalahnya itu kadang-kadang di katong juga. Katong berpikir bahwa wadah ini su bagini, dan katong kadang-kadang juga minder untuk, "Big, coba lia beta pung lirik ini kata su pas ka belum?" Se? Kadang-kadang katong seng berpikir, beta saja, ini kembali beta lai. Beta saja mo sebelum bikin lagu tuh, beta tanya Kaka Argon, beta tanya Opa Rudi, beta pung lirik ini bagaimana? Tanya, betul, betul, betul. Betul. Sempat tanya katong semua. Gitu. Betul, betul. Tanya, tanya, tanya beta juga. Yang lagu deng Norris itu. Ya, ya. Beta tanya, jangan. Deng kamong sa beta tanya, toh? Iya, betul, betul. Beta tanya. Aduh, bilang nama le. Jadi sebelum diproduksi itu, beta tanya dolo, atau sebelum take itu beta tanya, "Lirik ini bagaimana? Menurut ko bagaimana? Menurut ko bagaimana? Apa yang beta ganti ka seng?" Betul, betul. Masuk, masuk, masuk. Gitu, jadi itu nyata, nyata. Katong harus sadar diri dulu gitu. Sebelum, gini, sebelum ko bikin sesuatu di luar, orang-orang lain ko tanya par orang lain dengar. Ko tanya dalam ko pung rumah sendiri dulu. Sekitar ini. Ya, ya, ya. Sebelum ko luar rumah, ko tanya ko mama dulu. "Mama, beta bikin ini bagus seng?" Mama bilang, "Oke," percaya diri, gas. Gas. Sebelum ko bikin lagu jual bagus, ko tanya di ko pung teman-teman yang memang mengerti lagu dulu. "Lagu ini bagus seng?" "Bagus," gas. Karena di dong pung telinga sa su bagus, apalagi orang lain lai. Iya. Kayak gitu. Betul. Itu sih. Ya sudah. Ya. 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 Oke. Jadi perbincangan ini sampai sini. Iya sih. Hah? Jadi intinya itu sa. Banyak hikmah yang kesimpulannya, bisa diambil. Iya. Banyak itu, pokoknya dong nanti yang ini sendiri, masa katong mau menjelaskan detail lagi kan. Ya. Jadi orang bilang podcast ini berbau politik apa dan lain, terserah kamu berpendapat apa. Tapi sebelumnya katong tiga mengucapkan selamat atas terselenggaranya Festival Pesona Metikei. Metikei. Tapi ini upload sebelum 2023. Ya. 2023. Ya, sukses sampai malam puncak. Ya. Sukses. Abang hadir nggak? Pasti hadir malam puncak dong. Pulang kapan? Tong yang di ibu kota dia. Nonton saja, orang pasti hadir malam puncak. Pasti hadir malam puncak. Intinya bahwa sukses BTK. Nona Kay. MTH dua periode. Yang masuk-masuk begitu. MTH dua periode. Jangan tong bahas yang kamu.